pernah mengalami fase-fase remaja belia, dan sekarang saya sebagai seorang ayah yang punya anak. Apa yang saya rasakan dulu sebagai anak, itulah yang saya buat sekarang kepada anak-anak saya. Terutama ibu saya, ayah saya. Ibu saya rela, ridha berpisah dengan saya supaya pendidikan saya selamat dengan tempat yang jauh. Dia selalu bercerita, dia punya datuk, nama datuknya Syekh Abdul Rahman. Syekh Abdul Rahman ini dulu belajar dari Sumatera ke Kedah, dari Kedah dia ke Kelantan, dari Kelantan dia ke Patani belajar kepada Syekh Wan Mustafa Al-Fatani. Kemudian Syekh Wan Mustafa Al-Fatani punya anak bernama seorang lelaki Syekh Daud Al-Fatani. Lalu kemudian ulama Fatani inilah yang membawa dia ke Makkah Al-Mukarram. Saya hafaz cerita itu sebab ibu saya selalu cerita, saya ingin kamu seperti datuk saya. Selalu dia bercerita tentang itu. Saya masa itu tidak tahu, yang tahu tak tahu Mesir, tak tahu Maghribi. Yang saya tahu hanya Makkah dan Madinah. Saking selalunya mak saya bercerita tentang Makkah, tentang Arab itu, sampai suatu malam saya tertidur, saya memimpi saya sampai di Arab dan saya tak boleh cakap Arab, saya hanya boleh cakap Melayu. Bila saya jaga pagi, saya cari buku kamus Arab yang boleh saya belajar bahasa Arab. Masuk ke dalam pikiran saya, masuk ke dalam hati saya. Ketika saya kelas 3 pondok, saya datang ke rumah Imam Masjid Raya di Medan, Sumatera Utara. Namanya Syekh Jalaluddin Abdul Muttalib. Kata orang nak jumpa Syekh ni, lepas subuh datang ke rumah dia. Saya datang, Syekh, saya nak pergi ke Arab. Kata Syekh, sekarang awak kelas berapa? Kelas 3. Pondok dulu kelas 6. Bila dah nanti kelas 4, kelas 5, kelas 6, baru saya uruskan awak ke Arab. Awak masih kecil lagi. Jadi yang membagi motivasi untuk belajar, untuk ilmu, untuk pergi jauh, itu yang menanamkan al-madrasatul ula. Yang pertama kali menanamkan hati dan pikiran al-um, ibu. Sebelum belajar ke Al-Azhar, sebelum belajar ke Darul Hadis, sebelum belajar ke Omdurman, sebelum belajar kemanapun, yang pertama sekali menanamkan itu adalah ibu. Mak. Lepas itu dia selalu bercerita dengan saya. Jadi sebenarnya komunikasi bercerita. Masa engkau kecil dulu, masa engkau dalam janin, engkau sakit, lalu aku pergi ke rumah Syekh Muhammad Ali. Syekh Muhammad Ali bagi saya zikir, dia suruh saya banyak baca ini. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'a ashab qala rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam ma wada'a laysa dzakaru kal untha wa inni sammaytuha maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minasy syaithanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala 'alayha Zakaria nahara wajada 'indaha rizqan qala ya Maryam anna laki hadha qala huwa min 'indillahi innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Surat Ali Imran ayat 35, 36, 37. Selepas ayat itu dibaca, ditarik nafas panjang ke dalam, seakan-akan masuklah ayat itu menjaga dengan kemuliaan tawassul. Surat Ali Imran 35, 36, 37 itu dijaga Allah lah engkau di dalam mulutmu. Tapi aku tak paham artinya. Masa itu saya dah belajar di pondok. Apa sebenarnya ayat yang saya baca? Jadi ada dialog, ada cerita antara ibu dengan anak. Maka bila saat ini saya selalu bagi tazkirah pada ibu-ibu, pada puan-puan, saya tidak merasa sedang menggurui. Saya tidak merasa sedang menjadi seorang ustaz yang berbicara kepada jemaah. Saya rasa saya sedang berbicara dengan ibu saya. Memang dari kecil biasa. Bila balik sembahyang Jumat, mak saya tanya, apa kata khatib tadi? Kata khatib tadi begini. Memang saya dah terbiasa dari kecil bercerita. Karena ibu saya banyak bercerita. Nah sekarang kita tengok banyak ibu yang sudah tidak bercerita lagi kepada anak. Bila anak bercerita, dia ambil gambar pula. Anak dia bercerita saja. Dia posting pula di Instagram. Jadi sebenarnya anak kita ingin bercerita. Sampai akhirnya saya ikut tes untuk belajar ke Al-Azhar. Saya belajar di Azhar dari tahun 98, baru balik 4
tahun 2002 baru saya balik. Sampai terpikir dari pikiran saya ini sebetulnya anak kandung dan anak angkat. Kenapa mak saya selepas saya punya anak, saya tak boleh berpisah dengan anak saya? Kenapa dia boleh 4 tahun tak jumpa dengan saya? Saya tanya mak saya, macam mana mak boleh tak jumpa dengan saya 4 tahun? Saya dengan anak saya 4 hari, saya rindu, saya tak boleh tidur. Kata dia, aku sayang dengan kau, aku rindu dengan kau. Macam mana mak boleh obati rindu dengan saya? Aku cari budak-budak kecil hitam macam kau. Ada anak-anak jiran, undang dia ke rumah, aku bagi makan, aku belikan dia baju, aku sapu kepalanya, dan tengok dia hilang rindu aku kepada. Jadi sebenarnya, apa kata dia? Aku sedang mencuci, aku sedang basuh pakaian, aku dengar kau manggil, mak, berhenti aku mencuci bila aku dengar kau manggil. Aku rindu pada kau, tapi aku tak pernah cerita. Sebab kalau aku cerita kau balik, kau tak jadi belajar. Betul. Tahun-tahun 1990 kami di kampung guna parabola anten yang boleh tonton channel Brunei Darussalam. Kami tonton. Di situ kata masih macam mana orang Brunei itu bercakap, macam mana bahasa mereka. Tengok ustaz-ustaz di Brunei guna bahasa cakap Melayu, pakai baju Melayu. Apa kata mak saya? Aku ingin suatu masa nanti kau ke Brunei. Masya Allah. Jadi bila saya dulu sampai 2018 di Masjid Sultan, lalu kemudian saya tengok di situ ada menteri-menteri 5, salah satu yang mulia PA duduk. Masa itu saya ingat cakap saya tahun 1989, kata dia, kau nanti akan sampai. Jadi semua yang saya rasa, yang saya alami hari ini adalah berkat doa. Dia di rumah ada satu tempat dia sembahyang tak pindah-pindah. Saya belikan rehal tempat Quran, saya belikan Quran besar. Sebab bila dia dah tua, mata dia tak boleh tengok Quran kecil. Saya belikan Quran besar meja. Bila dia tengok, oh teranglah mata aku menengok. Dia tidak pernah tinggal sekalipun tahajud malam mendoakan saya. Saya tahu dia mendoakan saya itu, dia tak pernah cerita ke saya. Tapi suatu dulu saya selalu bawa dia pergi tazkirah. Saya pergi ke Medan, saya pergi ke tempat jauh, saya bawa dia. Satu hari dia kata, ada kawan aku yang nak datang, nak jumpa. Kata saya, bawalah dia ke bilik, kita boleh cerita di bilik. Enggak, dia tunggu di bawah saja. Saya bawa dia, saya biarkan dia berbual dengan kawan dia. Saya duduk, tapi saya dengar apa yang mereka cakap. Rupanya kawan dia ditanya, apa doa yang kau bacakan untuk anak kau? Saya tak ikut, mereka berdua saja, tapi saya dengar apa yang dia cakap. Kata mak saya, aku bacakan dia Al-Fatihah tiap malam. Berapa kali kata kawan masa? 100 kali Al-Fatihah. Satu doa, satu Al-Fatihah. Sehatkan dia Al-Fatihah, panjangkan umurnya Al-Fatihah, bukakan pintu hatinya Al-Fatihah, jauhkan dia dari maksiat Al-Fatihah. Selepas itu barulah saya faham, patutlah Allah mudahkan saya belajar, bukan kerana saya, tapi kerana doa dia. Doa seorang ibu kepada anak sama macam doa Nabi kepada umat. Lalu kemudian ketika saya dah selesai master dari Maghribi, saya balik, saya menjadi pensyarah.